Тахсыне 9 күне Россия дүнен геройдар күннерінен биллериллибде. Бүгүн күндү көрәчілер битигер биһиги бир дойдулаахпыт социалистической үлі героюн Быканов Прокопий Иннокентьевич туһунан кепсиэхпитин бағарабыт. Прокопий Иннокентьевич Быканов 1930 сыл 6 сүүрбесетте күнүгер қалбаакын эхилеген тымпалааһыгар күн сирин көрбүдэ. Прокопий кырар дагаттан сытыы хотуу олус сүрөхтээҕэтэ. Қалбаакы 4 класстағы сколатыгар агыс берестелээх сирттен сатыы кэлэн өренере. 4 класс кәниттен оттоһон мастаһан, оҕус сиэтен, ферма сөһүтүгөр уубаһан, от тиен үллээбитэ. Олох кырдыттан Молотов атынан колхозка сааскы, күһүҥҥү лөлерге, түүннөрү күнүстери улахан дьонукытта толлубакка харса суох тэҥҥэ сылдьыра. Киэһээҥҥэ түгөр үөрэнэн сетте калааһа битербитэ. Кырдыттан күстээх олох эрэллэн, ырахантан чаҕайбат, хорсун хоодуот, буспут хаппыт үлэһит киһи буола үммүтэ. Атын баран 3 сыл Чукоткаға армияға солуспалаабыта. Салғы Жокускайга бастакы нөмердээх путууга үөрэнэн тракторист идетин баһалаабыта. Үөрэгин бүтерэт хоту үөһэ халыма совхоз арыылааҕар үлэлии барбыта. 1967 сыллааққа Прокопий Иннокентьевич усуяна сиилээннээҕэр көспүтэ. 1971 сылтан депутатскайдагы хайыны байытар комбинатка хорголжун хостооһунугар бульдозерийһынан үрдүк таһаарылаахтык үллээбитэ. Дэгиттер билилээх киһини 1974 сыллааққа киин бирискеҕэ сеттуонтан тахса механизатор үлэлиир комплексный бригадетін салаячытынан анаабыттара. Хайыны байытар комбинатка опсая сүүрбө 3 сыл устата үллээбитэ. Буга мустата ирбет тоңсулуобиятыгар үле саңа бастың немаларын киллерен бир единица техника оңорон таһаарыытын билле үрдэппитэ. Үлетин көрдөрүүтүнен 9 пятилетка түмүгүнен бочот сынага, 10 пятилетка түмүгүнен нороттар догордуһулара орденнарынан нагарадалымбыта. Бастың механизаторга 11 пятилетка түмүгүнен саха серигер кыһыл көмүү костуур промышленный сайдыытыгар үтүөлерин, уонна ололленин толоруга тус геройду быһыытын иһин СССР үрдүгү себиэтин президиумун 1915 сыл 9-15 күнүнээҕэ яаҕанан социалистической үлэ героюн үрдүк атың эрилибитэ. Уонна Ленин орджана серпи молот кыһыл көмүс медаля туттарыллыбыта. Үлэни өрө туппут Прокопий Иннокентьевич Быканов общественный үлэҕэ мие олус көхтөөгө. Саха СССР үрдүгү себиэттерин депутаттарынан быыбардаммыта. СССР өҥнөөх металлургияға профсоюгун киин комитетын членинен талыллан үллээбитэ. Прокопий Иннокентьевич улахан жиэгерген тапталлаах агата. Кергене Мария Николаевналыын ыал буолан үс оҕоно төрөппүтэ. Эйэҕас эһэ, хос эһэ буолар үөрүүтүн билбитэ. Герой үрдүк ата 2014 сыл колун тутар ый 6 күнүгер үөрэммит халбаагытын оскулатыгар иҥэриллибитэ. Кини бүүһа өссө бэйдэ тыыннаагар 2013 сыллааққа бүлүү коратыгар геройдар аллеяларыгар турурулубутун келен, көрөн астанан барбыта. Ол күн бейге сколабытыгар балаган ыйын маңнайга күнүгер, билии күнүгер ылжыттаан барбыта. Алын сүйөк кылааһын оҕолоругар класс чаагар күндү ылжыт болбута. Нэһилекке улахан спортивный саала, музей арылыларыгар ыҥырылаах ылжытынан сылжыбыта. Онон бу халбаагытыгар бүтэһик сырыылара эте. Хомойуох аһын 7-15 сааһыгар күн сириттен туораабыта. Төрүт поругар тапталлаах халбаагытыгар көмүллүбүтэ. Быканов Прокопий Иннокентьевич жоһон олоҕо, бернилээх үлэтин холобура, сүнкен ситиһиитэ келлер кенеҕэскит чакка холобур иннике лоққо ситиһиге сирдьит буола турдун.